ONPE, Jurado Nacional de Elecciones, paykuna rimarin kay adelanto de elecciones nisqanmanta, mana adelantochu en realidad, mana, mana, sino adelanto del proceso electoral nisqanmanta, mana adelanto de elecciones, sino proceso electoral. Hinaptinqa riki chay karuptinqa ya kunan watamantachik qallakuykunqaña riki preelectoral. Pero congresistakuna chay iniciativa legislativata ruranqakuchu imaynaya. Chaypi penden riki wawqillaykuna pallaykuna, chaypi penden. Chaypaqmi riki ya seguramente qhawachkanku kay wiraquchakuna, kay congresistakuna, hinaspa hikutaykuchkankuña riki apurawman wichichiyta munachkanku kay Junta Nacional Justiciata imapaq kay Jurado Nacional de Elecciones ONPEpi umakunata cambiaykunankupaq riki, imapaq fujimoristakunata ganaykachinanpaq, como partidos de tayta, aunque manaya riki allin runachu chay Vizcarra, tayta Antauro, y kachkan riki huk partidokunapas, paykuna riki esos quizás tumpallatapas llaqtawan kankupas imayna, pero riqsinaraqya, porque hay un partido político también puneño, puneñokunapas nichkan ñuqanchikmi kaq luchaykurqanchik alli allintaqa, ñuqanchiknataqya presidentemi yaykuykuspa gobernaykusunchik nispa ña paykunapas preparakuchkankuña. Pero chayna partidokunatam mana munachkankuchu kay Congreso riki qillqakunankuta, qillqakuruqtapas imaynatapas riki sancionayta munachichkanku chaynapi mana presentakunankupaq. Mana atinqakuchu hinaspaqa ya chay candidato titulartaña riki, como tayta Antauro ya que yachasqanchikna carcelpi no tenqa chayna wiraquchakunaqa manam participananchu nispakuna seguramente artimunqaku hinatin manapas participayta atinqachu. Entonces tukuy kachkan riki, tukuy traba kakunqa riki llaqtapa llaqtamanta o llaqtapaq hinaspa llaqtamanta riq candidatupaqa. Llaqtapaq llamkay munaq candidatupaqa, chaynamataña nisaq completotaqa. Mientras kay fujimorismo y llapachallan chay brazonkuna, fujimorismo miki chay costumbre de tayta Alberto Fujimori, Alberto Fujimoripa tiemponpi sapa ima ruwachkan igual kay Acción Popular. Acción Popular pues, iskayman rakisqa, hukninmiki pro fujimorista, hukninñataqmi hina riki pro tayta fundador riki Fernando Belaúnde Terry, paypa pensamienton siguiqkuna kachkan riki huk grupo. Wakinñataqmiki ya fujimorismo umachayuqña, sunquchayuqña, como Mari Carmen Alba y su pandilla de congresistas delincuentes. Delincuentes nini ñuqa imaynanpi porque chiqatapuni chaynami imapitaq ocupakunku, son kunallan chaymanta rimasun, son unos congresistas ociosos. Chaymanta kunallan rimasunchik, pero chayman yaykunanchikpaq puntataqa kay noticias internacionales nisqamantaraq rimachaykullasunchik, rikaw. Ejército peruano, Fuerza Armada del Perú, tarikullachkasqa wak Sudáfrica nisqanpi. Sudáfricapi, Sudáfrica riki kachkan continente africano nisqanpimiki. Chaymantamiki hamurqa, mana hamurqakuchu, sino Españakuna apamurqaku chay negrochakunata rikaw, carbón aychachayuqta rikaw, chayqa kachkan napi Icapi, huk iskay, principalmente Chincha. Chinchamiki por paykunapa llaqtan. Y kay llaqtanchikpi seguramente rikunchik rikaw, ñuqanchikqa kanchik trigueño, cobrizo. Chaynami aychachanchik riki, paykunataq más yanacha riki, carboncha riki wawqilla. Sin insultar, sin simplemente tupaylla tupachichkani, manam chaywan insultachkanichu, amataq sintipakuchunkuchu nuestros amigos, hermanos de raza caucásico ninkuchu paykunataqa, ¿no? Del Cáucaso, del Valle del Cáucaso. Bueno, son morenos ninku rikaw. Bueno, huk sutikunawanpas riqsinku rikaw, son morenitos, son piel oscura. Ñuqanchikmantaqa más yananiqcha rikaw. Y chaqruchakunapas kachkanña chay mulatos nisqankuna rikaw. Ya manam nachkan despreciachkanchikchu, simplemente tupaylla tupachichkani. A ver, mana amataqa mal sintikullankichikchu wawqillaykuna pallaykuna. Hinam chayna qichwachapi rimachakunchik rikaw. Entonces, con las aclaraciones del caso, tarikullachkan riki kay ejército de Sudáfrica y Centroafricana, chayta ruwaykullachkan principalmente kay localidad de Boar, Boarqa maypin tarikun Centroáfrica. Imaynam kay continente América kay América del Norte, América del Centro, América del Sur, ancha kachkan África, pues África del Norte, África del Norte, paqway ajo, África del Centro o África más negro, mana runankunamantachu, sino selva negra ninku, o sea, yunkan yariki, tutay tutay, machu machu sachakuna riki llantullata mantienen, chaynapi ninku selva más negra nispa, mana runanraykuchu, sino hina chaynaya suti. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna y Sudáfrica, chay sutiyuqpis kan huk llaqta. Kaypi llamk'aykullacha, ahí está nuestro ejército peruano. Ama imamanña karu karuta mandaron ejércitonchikta, kay Perupi mana ima ruwanayuqta hina. Huk lawpi servichakamuchkan, está bien, yanapachaykuchunya, paykunaqa riki kanku país subdesarrolladaqmi kaw. Ahí está. Ejército fotuta tomanakuykunku, banderanpas waqay wifalan. Bandera peruana, paykunapana qimpikurusqa maw, rikukunñachu paykuna banderachanqa. Ah, qanachaman churaykusunchik kay mapachanta, ahí está nuestro mallay, mama, imataq kay ruwakurun, no me hace caso también, total se ha colgado también la máquina. Ah, ahora sí. Ya, uklaman pasar. Ahí está la maquinaria, maquinaria kichaykullachkan riki. Llapa allpakunata, está pampiaykullachkan rikaw. Continúas viendo fotos, ahí está. Waqariki moto niveladora rikaw. Esta moto niveladora, ahí está también. Mana rodillo kayqa, mana moto niveladora, chaw, rodillo. Pampachaykullachi, ahí está moto niveladora kay urandatan qhawaspa rimachkasqani, moto niveladora kay icha ima maquinariam kay, mana allintaqa rikukunchu. Icha retroexcavadorallachu, no es moto niveladora, ahí está, pues larguito es. Kayta qhawachkarani, Españata kay huknintañataq qhawachichkasqaykichik moto niveladora nispa. Centro África. Ah, Centro África kayqa. Centro África. Chaynachusmi chayqa, chaynachuchusmi chayqa. Ah, ahí está. Vamos a ordenar. Chay qhawachanman chay. Bueno, chaynacharaqmi. Ajá, listo. Así ordenadito. Chaynata riki chaynallataq kay guerra Israel Gaza chaymanta rimarisunchik riki. Ah, wak Gaza nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna manaña mikuypas kanñachu. Chaytaqa rimarqanchik qayninpakunaraqmi, pero kunan paqwaytaña tukurun, anki basurachakunapipis tariqkuraqmi migachakunata, anki ismusqa galletallatapis kunanqa manas paqway kanchu. Allpata mikuspakuna aguantaqku, kunanqa allpapas todo contaminado. Entonces warmakuna yarqaymanta wañukuchkanku. Kaqay nichkan chunka warmakunas kay semanata wañukullanku por desnutrición wawqichallay panchallay. ¿Ah? Yarqaymanta wañukullanku chunka warmakuna. Chay warmakunata riki como desnutrido unquchallarqakuña, mana kallpayuq, alaychallaña, inki-inkillaña. Aparunku hospitalman, hospitalpi wañukun niku wawqillay panllay chay warmakuna. ¿Ah? Hospitalpi, ¿ah? Porque hospitalpipas mana kanchu hampi, mana kanchu suero, mana kanchu medicinas. Mana ni yanapayta atinkuchu kay warmakunata, chaynapi warmakunapas wañukullachkanku. Y kaypi hasta hospital sutintapas chaqchuykamullanku, kay Hospital Kamal Adwan, chay chay Franja de Gaza nisqanpi chay norte lado pericao tarikullanman kasqa chay perique mana kanchu combustible, mana kanchu combustiblewanqa chay electricidad, generador eléctricopas apagasqa kuchkan, mana kanchu mikuypas, chay incubadora nisqankunapas mana funcionanchu, chay refrigeradora, chay vacunakuna churanapas funcionanchu. Ah, hinaspan kay Israel hinalla wañuchichkan riki, chaymi mana Israel Tayta Diospa akllasqan llaqtapa contranpi rimaspalla kaqlla nini riki kunanqa kachkanchik tiempo de gracia. Cristiano punchawpim kachkanchik. Puntatachiki chay reykunapa tiemponpi chay David mirayninkunapa tiemponpi kikin Tayta Dios puni ordenarqa riki paykunata qallaspaya chaypi llaqtayachik nispa. Chay tiempomi pasarunña. Chayqa riki karqa tiempo de la promesa nisqanpimiki. Aw, es otro tiempo, o Antiguo Testamento rimaypiqa riki aw, Antiguo Testamento. Kunanñataqmiki ya Musuq Testamentopiña kachkanchik, Musuq Testamentopiqa imaynata Señor Jesucristo rimarirqa, hasta enemigoykitapas kuyay nichkanmiki. Yarqaymanta kaptinpas mikuyta haywaykuy, yakunayaptinpas yakuta haywaykuy. Watukuy carcelpi, watukuy hospitalpi kaqkunata nichkan chuya qillqapi, icha manachu chuya qillqaykipi chay nin, nichkanmi riki. Lo que quizapis qam mana ñawinchankichu. Kay wiraquchakuna, kay Israel runakuna manapas ñawinchankuchu. Si paykuna ukupitaq kay Antiguo Nuevo Testamento rikurimurqa, paykunapa llaqtanmantam ñuqanchikman chayamuwanchik riki aw. Catolicokunapa puririchisqan ukupi, a través de los protestantes, está bien. Chay enemigonkutaya chay llapa Hamaskunata chinkachichunku, wañuchichunku, ya es una guerra pues, paykuna. Paykunawanmi chay guerra, manamiki kay warmakunawanchu. Ima huchayuqtaq kay uña warmakuna yarqaymanta wañunankupaq? Ima huchayuqtaq? Icha chay Hamaskunapa churinchu, manami pues. Llakikuypaq wawqillaykuna pallaykuna, hinaptin nichkan hinallaraq siguikunqa. Ah, kaymanta rimarispaqa. Ñas prácticamente chay tercer guerra mundial qawanchikpiña wawqichallay panchallay chaynata rimapakuchkankuña wakiqkunaqa. Ah, ñas qawanchikpiña. Ya, pero imaynanpis mana chayta yachanchikchu, ah, kunallan chaymantapas rimarisunchik. Wakiq willakuykunataraq avanzaykullasaq. Itapas. Tropa israelí abren fuego contra periodistas en Gaza, hasta periodistakunatapas. Chiqap willakusqankumanta chiqninku imatawan kay wiraquchaqa chiqapta rimarunqa ñuqanchik ejército israelí, tropa israelí, israelí llaqta runa wañuchisqanchikta ama chay willakunankupaq mejor balearusunchik, wañurasunchik, misil kachaykusun nispa wawqillaykuna pallaykuna ninku, porque kaypi muyurichkanku achkalla achka periodista de canal, diferentes canales, tanto nacionales, internacionales purichkanku riki willakuspa. Paykunatapas wañuykarachinsi mana manchakuspa kay tropas israelí. Periodistaqa riki chiqap willakuyllapi riki muyurichkan riki, pero